Sementara Polres Merauke menggelar deklarasi pemilu damai 2024. Sejumlah pihak menandatangani deklarasi pemilu damai yang digelar di halaman Mapolres Merauke. Total ada 7 poin utama dalam deklarasi pemilu damai 2024. Di antaranya menolak segala bentuk kecurangan pemilu, menolak politik uang, tidak menggunakan fasilitas ibadah untuk kampanye, serta menolak penyebaran berita bohong. Acara deklarasi dihadiri KPU, Bawaslu, Forkopimda, tokoh masyarakat, dan tokoh adat, serta 18 partai politik. Ini bagian daripada turunan Bapak Kapolda ke kami. Beberapa waktu yang lalu, Bapak Kapolda sudah melaksanakan deklarasi pemilu damai tingkat provinsi Papua Selatan. Demokrasi betul-betul untuk Polri wajib dan netralitas tidak bisa ditawar. Harus betul-betul netralitas.